2021. Anŭ sa grai 345.000. Pi sa grai 855.000. Hla blang krong phĭt, krong phĭ, krong săm, krong greng, 125.000. Ñăm kuih, ñăm prŏ, ñăm jĭ, 112.000. Ih mơ̆, ih sĭ, ih bui, ih sâo, ih kra, 334.000. Hăng krô, hăng săt, hăng phĭ, hăng mih, 133.000. Kra hiam, kra sat, tŭt prŏng, sâo prŏng, 1.033.000. Ia măm tôm, ia măm siu, ia măm ring, ia măm kan, 333.000. Boh ŏ, boh krĭ, boh kơ, boh pŭm, boh grang, boh đung, 233.000. Sum sĭlit, sum kơsong, ao wong, ao đao, 855.000. Sĭ tŏng wang, tĕ kŏ ñu, joh pri ñu, tĕ prui ñu, ping pong dang ñu, 925.000. Prui mơ̆, prui bui, prui bao, 444.000. Breh grê, breh ñar, breh brŭ, 524.000. Ƀai lăk, ia biê, ba ba, hơt jit, hơt lao, 334.000. Kan blŭl, kan kruah, kan răm kô, kan kĕk, kan broñ, 322.000. Čim pleo, čim gĭč, čim ngă, čim pĭč, čim phĭ, čim klang, 244.000. Tin tức kơ ƀing mơi abih yơh, kâo bơni ƀing gih năng kơ kâo. Kâo brơi lu, bye bye ayŏng adơi.